Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Wahyu Puji, perwakilan dari kelompok 2 akan mencoba mempraktikkan tentang hygiene frontal terbuka dan tertutup. Selamat menyaksikan. Ibu, perkenalkan saya perawat Dwi Ayu. Di sini kita akan belajar untuk melakukan batuk efektif. Tujuannya untuk mengeluarkan dahak yang ada di dalam tubuh. Gak apa-apa Bu ya. Permisi, bisa saya cross check namanya? Dengan Ibu siapa? Oh iya betul. Ibu bisa duduk? Jadi gini Bu caranya. Ibu nanti tarik nafas dari hidung, kemudian nanti ditahan selama kurang lebih 3 detik. Di hitungan ketiga dihembuskan pelan-pelan lewat mulut sedikit demi sedikit. Kemudian itu diulang selama 2 kali. Kita coba dulu ya. Tarik nafas Bu. Oke, ditahan 1, 2, 3, dihembuskan pelan-pelan lewat mulut. Ya, bagus. Lagi. Ya, 1, 2, 3, dihembuskan. Ya. Nah, kalau misalkan batuk efektif ini nanti ditarik nafas yang kedua kali tadi dibatukkan Bu ya, sambil dibatukkan dari dalam dada. Ya. Sampai sini paham ya Bu? Ibu, sebelum melakukan batuk yang tadi, ini mau saya cek dulu dahaknya kira-kira, paru-parunya kira-kira ada dahaknya di sebelah mana ya. Nanti Ibu sambil tarik nafas dalam yang saya ajarin tadi sambil memegang dada dan perut ya, tangannya, satu di dada, satu di perut. Coba tarik nafas panjang Bu. Ya, pelan. Ya Bu, jadi dari yang saya dengarkan memang di paru-parunya memang ada dahaknya kayaknya, jadi memang harus dilakukan batuk yang tadi. Jadi nanti ditarik nafas yang kedua dibatukkan Bu ya. Terus Ibu ya. Ini kalau butuh tisu. Oke, jadi dimulai untuk tarik nafas lewat hidung, keluarkan pelan-pelan lewat mulut. Ya, coba lagi Bu. Ditahan selama 3 detik. 1, 2, 3, dihembuskan pelan. Ya. Nanti yang kedua ini sambil dibatukkan ya Bu. Ya, jadi coba lagi tarik nafas. Ditahan 1, 2, 3, dihembuskan pelan lewat mulut. Ya. Nanti yang terakhir ini dibatukkan Bu ya. Coba tarik nafas lagi. Ditahan 1, 2, 3, monggo dibatukkan sambil dihembuskan. Bagaimana Bu? Apa sudah keluar? Sudah Mbak, lumayan sudah keluar. Sudah lebih lega ya? Ya, tiga. Nanti kalau misalkan kira-kira merasa sesak bisa diulangi sendiri Bu ya. Iya. Bisa dipakai dulu maskernya. Bisa. Permisi ya.
Untuk tindakannya ibu bisa melanjutkan istirahat lagi. Saya bantu. Ibu saya ulangi lagi. Jadi nanti ketika ibu